Kuulate veebiraadiot. Lihtsalt ja keerutamata. Tere veebiraadio kuulajad! Saates osalevad EKRE USA osakonna esimees Maik Kalamus. Tervitus! Eesti.com toimetaja Mihkel Johannes Paimla. Tere! Saates külas ERE programmi töörühma liige Kertu Luisk. Tervitus! Ja sisulooja Timo Kalaos alias Silver Ronk. Tere! Ja saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudijana konservatiivne mõtiskleja. Saate teemaks on meil politseiriik ja jälgimisühiskond. Koroonapandeemia tõi välja tugevad piirid riigi jõustruktuuride ja tsiviili vahele. Politsei ja Terviseamet näitas oma tõelist palet, milleks nad on suutelised, et rahvast ohjata. Lisaks kontrollile reaalsuses liikus sujuvalt ka rahva ohjamine sotsiaalmeediasse. Facebookis blokeeriti massilised sõnavõtjad, kes julgesid olla kriitilised pandeemia suhtes ning nüüd on sellest liidetud juurde sõda ning homopropaganda. Memcafe piiramine tõestas mulle isiklikult ära, kui palju suudetakse Facebookis inimesi kui ka gruppe jälgida ja ohjata. Võiks öelda, et Facebook Messengeri vestlus on sama hea, kui koputada sõbraga politseijaoskonna uksele ning paluda nende laua taga suud puhtaks rääkida. Inimesed, kes ei osale aktiivselt poliitikas ning ei räägi kaasa ühiskonna kriitilistel teemadel, ei saa arugi, kui jälgitavad nad tegelikult siinses süsteemis on. Muidugi sellised inimesed ei pea ka midagi kartma, sest ilmselt kassipiltide jagamise eest ei viitsi neid keegi jälgida. Jälgimine ühiskonda on nii ära peidetud, et tavainimene seda ei märka. Kuidas kommenteerite? Ja Timo, alustame sinuga. Et selle jälgimise koha pealt ja kõik see politseiriik ja nii edasi, et eks see lõpeb vaid siis, kui me kõik ütleme ei. Ja mis puudutab seda Facebooki ja Messengeri, et mina isiklikult olen sellest jamast loobunud, et kuigi ega ma ei pea õigeks ka loobumist sellepärast, et nüüd keegi võib sind jälitada, et seda õigust ei tohiks ega ei peaks kellelegi olema. Et ütleme niimoodi, et tänaseks päevaks oleme jõudnud siis sinna, kus valitsus ilmselt sügisel kõik need tsensuuriseadused ja vihakõneseadused vastu võtavad, et mulle meeldis see, mis sa siin vahepeal välja tõid, et need, kes ühiskonna asjadest osa ei võta, et ega nemad seda omal nahal tunda ei saa. Et mina jälle isiklikult leian seda, et kui sa ühiskonna asjades üldse kaasa ei räägi, osa ei võta, et siis see on sisuliselt elamata elu. Et seda võib-olla siis sisse juhatuseks. Ja Kertu, mis sa arvad? No, seoses meeleavaldustega jõudis mulle kuidagi päris teravalt kohale see, kui haavatavad tegelikult on inimesed, meie oma inimesed selle süsteemi poolt. Ja samal ajal on ilus naiivsus, et valitsus hoolib ja politseinikud hoolivad ja rahulolu küsitlused ja usaldusküsitlused politsei suhtes on nii tasemel ja kõik on justkui maru hästi. Aga samal ajal oled olukorras, kus tahaks minna meeleavaldusele, et öelda, et massiliselt meile valetatakse, rahvast juhitakse teadlikult genotsiidi, sest kuskilt tuli mingi importkäsk. Ja see oli selline moment, kus ma mõtlesin, et ma tahan hullult sinna meeleavaldusele minna, ma olin korduvalt käinud, aga iga kord tundus nagu hoiatati ja nüüd võivad asjad nii käest minna, et ärge lastega tulge, nüüd läheb rajuks, kuni selleni, et seal üritati korraldada mingit stseeni. Sooviti palgata mustanahalisi näitlejaid, et stseen oleks siis nagu rahutus. Aga õnneks meie omalt said jälile, et mis toimub, et meil on siin registreeritud üritus, et kuidas saab seal samal platsil hakata toimuma mingi nii-öelda filmivõte. Ja siis seda filmivõtet ei toimunud, aga mul oli tunne, et kogu aeg mingi hetk keeratakse vint nii üle, et tulekski mingi üli rõve, et keegi laps saab surma, mis iganes. Korraks ma läksin selle hirmuga kaasa ja siis ma võtsin tuttava turvamehega ühendust ja küsisin, et kas oleks võimalik, et ma näiteks palkan su endaga kaasa. et mul oleks seal turvaline olla, et politsei ei saa minu suhtes mitte midagi ülekohtust teha, keegi teine ka ei saa, et politsei ei saa näiteks tulla mind seal väänama hakata laste nähes, et siis saaks teha ägedad pildid, on ju, ja siis näidata, et näete, et ema tuli sinna ja siis pannagi mulle mingi silt, et vastutustundetu ema ja nii edasi.
Lihtsalt turvamees ütles, et tead, Kertu, reaalsus on see, et politsei teeb seal ükskõik, mida ta tahab, ta võib isegi seadust rikkuda. Meie saame karistada, aga nemad ei saa. Neil on omas mingi sisejuurdlusteema ja ütles, et see oleks täiesti mõttetu. Ja siis mul jõudis kuidagi kohal, et jah, tegelikult nende käes ongi see võim. Ja tänu sellele on see võim, et nad võivad mingi sigadusega hakkama saada ja meedia on nende teenistuses. Meedia maalib sellest lõpuks täpselt sellise pildi, mis sellele suurele massile, kes usub kõike, mida meedia ütleb ja kui esimese, teise, kolmanda korraga ei usu, siis 10 korda taotakse kokku ja siis hakkavad mõtlema, et no ju siis oli ikka nii. Ja siis mulle jõudis kohale, et kui pekkis need asjad tegelikult on. Aga palun, ma annan järje praegu edasi Maigile. Et jah, et inimestel on niisugune võlts arusaamine, et kui nendesse otseselt ei puutu, siis neil pole midagi ka karta, aga samas inimesed ei saa aru, mis tegelikult Eestis toimub ja mis ka üle maailma mujal. Eestis on muidugi asjad veel kõvasti üle, Eestis on olemas jälgimissüsteem Citikas, siis on siin politseil on täielikult igasugused õigused siin pealt kuulata, teha mida tahavad. Et näiteks suuremas inimesi ei saa aru, et täiesti tavaline telefon, mida te iga päev kasutate, seal põhimõtteliselt ei ole mitte mingisugust kaitset. Kõik see info, mis sealt liigub, on näha süsteemi operaatorile ja see info ei kuulu sulle, vaid see kuulub otseselt süsteemi administraatorile või sellele, kes vahendab sinu datat, nii et sellega on ka politseil koheselt on kõik asjad teada. Ja kui võtta e-maile, mida inimesed kasutavad ja vaatan poliitikud kasutavad Gmaili, siis imestavad, et nende kontod lahti häkitakse. Nad ei kasuta seda teise astme siis verifikatsiooni. Et kui ma rääkisin siin ja saatsin ka EKRE-le kirja, et nad peaksid oma süsteeme paremaks tegema, et minema näiteks üle Proton meilile, mida on suhteliselt võimatu lahti häkkida, VPN-i kasutada, samamoodi VPN-i kasutada telefonis kasutada nii vähe äppe kui võimalik. Aga nagu näha, mitte midagi ei ole muutunud, et kui sa kasutad juba VPN-i, siis sinu arvutisse häkkimine on tugevalt raskendatud. Ja rääkides veel politseiriigist, kui mina olin nüüd 19-aastane ja olin ülikoolis ja oli meil selline asi, et oli meeleavaldus bussipiletite, ennem oli tasuta sõitu üliõpilastele, siis pandi tasuliseks. Ja meil oli seal niisugune meeleavaldus. Meeleavaldus oli kõik rahumeelne, seal üks buss sõitis rahva hulka, seda natuke liigutati. Õhtustes uudistes aga oli, et purjus tudengid kõigutasid bussi ja et siis näidati kuskilt mingisugust parmu, kes siis põhimõtteliselt tuikus seal ja öeldi, et näete, et lapseeas siis alkohoolikud siis kõigutasid bussi. Nii et see oli täiesti, minu jaoks oli šokk noorele inimesele, arvates, et Eesti on vaba riik, et see ei saa nii olla ja nii oligi ERR-is, igal pool oli siis selline ette, kõikidele jäi mällu see, et seal oli joodikud, kes kõigutasid bussi. Et jah, ma annan Mihklile edasi. Jah, aitäh. Kõigepealt, kui siin tulles nagu nende meeleavaldustele, mis siin 2 aastat tagasi kõneainet pakkusid ja niimoodi, et sealt nagu algas isiklikult minu jaoks selline suurem avanemine, kui seda moodi tõlgendada. Ja eks need aprilli alguse poole toimunud sündmused, kaasa arvatud see kurikuulus 11. aprill, eks need jätsid selgelt mulje, et kelle teenistuses on meedia, kelle teenistuses on politsei ja selles suhtes illusioonid vähemalt nendel, kellel juba silmad olid avanenud, muutusid totaalselt. Nüüd Citicast paari sõnaga, et minu meelest see pandi käima 2 aastat tagasi, oli see juulis või augustis, aga selle süsteemi ehitas ju üles endine peaminister Jüri Ratas. See hakkas pihta vist aastast 2018. Ja Kertu rääkis siin ka sellest provokatsiooni ohust, mis siin üle-eelmise aasta oktoobris oli, et see jäi ära tänu sellele, et osad inimesed märkasid seda provokatiivset kuulutust. Mina märkasin ka seda ja siis vastavalt teavitasin sellest teatud inimesi. Ja selles suhtes on isegi hästi, et sellel meeleavaldusel, mis
toimus 23. oktoober, oli kohal üle 15 000 inimese. Muidugi kahju muidugi, et inimesed rohkem nagu ei julgenud tulla. See, mis edasi sai, seda me juba teame. Aga tulles nüüd nende meeleavalduste juurde, et ma puudutaks ühte aspekti. Maik puudutas siin seda tudengite meeleavaldust. Mul on nagu mällu sööbinud juba mitme aasta tagant. See küll juhtus pea 20 aasta tagasi, aga siiski. Kuni 2008. aastani olid sundüürnikud niivõrd aktiivsed meeleavaldajad ja 2004. aastal, mille üürihindade piirmäärad vabaks lasti, ehk siis sisuliselt kadus igasugune kontroll ära, siis tookord, kui see seadus oli Riigikogus vastu võetud, siis grupp inimesi läks Kadrioru lossi juurde, tookord oli presidendiks Arnold Rüütel, meelt avaldama. Aga mida tegi TV3? TV3 ja reporter, toimetaja Märt Treier valetas eetris, et kohal oli 20 inimest. Tegelikult oli neid 100. Et selles suhtes see, et meedia mastaapselt valetab, see tänaseid olusid arvestades pole mingisugune üllatus. Nii et politsei ja meedia põhimõtteliselt tegutsevad nagu ühe mastiga, et meiesuguseid teisitimõtlejaid saaks arvustada negatiivses tähenduses. Aga ma annaks nüüd sõna edasi. Et jah, ma natuke kommenteeriks seda, et kui inimesed arvavad seda, et tavaline politseinik on selles asjas süüdi, et ei ole. Et Eestis on täiesti tüüpiline Aafrika moodi maffiariik. Maffiariigis on kõik on üleval pool omad sõbrad, et te võite vaadata ka kohalikke uudiseid, kui midagi jälle juhtub. Keegi poliitik jääb kuskil vahele, ka siis lastepiltidega või siis napsusena sõites, et nendega ei juhtu mitte midagi, et siin on nagu kaks täiesti erinevat süsteemi. Üks on nende jaoks, kes siis pühapäeval võtavad ja püüavad ühe kala, saavad selle eest räige trahvi. Teine on jällegi see, kes teeb pedofiilia pilte või siis sõidab purjus peaga, et neil ei tehta mitte midagi. Et niimoodi omad hoiavad ja see käib just Ladviku kohta. Et mul on palju nagu endisi tuttavaid, kes ennem olid politseinikud ja nad räägivad oma raskest tööst, et ma täitsa tunnen neile kaasa. Et ma ei usu, et nemad on nüüd selles kõiges süüdi, nemad on ikkagi käsutäited, neil on vaja oma laenud maksta, autoliisingud maksta, lapsed ära koolitada ja lihtsalt nad on täielikult sõdurid selle, mis Ladvikust tulevad. Et ma annaks edasi siis Maarjale. Ja, tahakski rääkida sellest teemast, kus mul esimest korda silmad eriti lahti läksid selles kohas oli, kui siis nii-öelda politsei piiras memcafeed. Et toona olin siis tegev Facebooki grupis Vaba Rahva mõttekoda ja seal oli kohapeal oli ka palju nii-öelda meie grupi liikmeid. Aga mis kõige huvitavam on see, et alati, kui toimus mingi meeleavaldus või mingi politsei aktsioon, siis mina sain vahetult enne nii-öelda blokeeringu. Ja et imelik on ju, kuidas Facebook nüüd teab nii-öelda inimestele blokke jagada, kes on nii-öelda ohtlikud, kes jagavad infot nii-öelda meeleavalduste ajal. Ja mis siis oli, et kuna mind ära blokiti, siis ma tegin nii-öelda linnukesega lahti, et teised saavad jagada, VRM grupi liikmed saavad jagada nii-öelda kohapealset videomaterjali minu enda siis seina peal. Kuna mind jälgib kuskil 5000 inimest Facebookis, siis, mitte jälgi, mul sõbrad, aga siis niimoodi ma jõuan ikka väga suure publiku ette. Ja nad jagasid ja me nägime, videod läksid sinna nii-öelda seina peale, uudised läksid sinna seina peale, grupi liikmed nägid seda, aga küsisin siis väljaspoolt, et kas sa näed, mis mu seina peal toimub, sest alguses mul tundus nii kahtlane, et mis mõttes, et tavaliselt, kui ma midagi postitan, hakkad kohe likeid ja asjad ja hakkab elu käima, mitte midagi, vaikus. Ja küsisin siis teised, kes ei olnud sealt VRM grupist, et kas sa näed, et mis mu seinal toimub? Öeldi, et
su seinal ei toimu mitte midagi. Nagu, mis asja? Et VRM grupi inimesed nägid, mina nägin, et toimub, aga teised ei näinud. See tähendab seda, see tõestasin sellega ära, et need, kes neid blokke jagavad, nad ju näevad, kellele nad, kuidas ära varjavad neid asju. Ja siis hakkasidki need postitused ükshaaval lihtsalt ilma hoiatuseta lihtsalt mu seina pealt ära kaduma. Ja see oli päris silmi avav, et sa saad aru, et tegelikult see kogu see Facebookis toimuv on koordineeritud, see rahvamass on koordineeritud, teda juhitakse tegelikult. Ja, Maik. Jah, no Facebookiga on see asi, et nüüd eelmine nädal tuli välja siis info, et Facebooki üldse algatas CIA ja Zuckerberg oli lihtsalt poiss, kes sinna etteotsa pandi. Et kogu see asi oligi tehtud selle jaoks, et tulevikus infot kontrollida. Ja sellega saab täitsa mõjutada oma algoritmidega, saab mõjutada, et on sul tunne, et kõik ongi homoagenda poolt, kõik teile meeldivadki väksid ja kõik muu asi. Ja Eestis samamoodi, et seal taga on siis maffia üks osadest on muidugi Delfi. Me ei tea, kes Delfi rahastaja on ja kes seal nõuab, aga enda kogemustest oli mul ju niimoodi, et mina olin siis kandidaat Riigikokku, aga hommikul, selle valimispäeva hommikul mu konto pandi lihtsalt kinni. Nii et ma ei saanud mitte midagi sinna enam postitada enda nime alt. Et siit on näha, et need asjad ei saa olla juhuslikud. Ja muidugi me alustasime ka allkirjade kogumist, et keelata ära Delfi moodi niisugune kollase ajakirjanduse fact-checkid ja niisugused meie piiramised ja trahvid, et ma arvan, siin seltskonnas kõik on saanud endale trahvikaela ja ma arvan rohkem kui 90 päeva. Aga jällegi meil on praegu 500 allkirja kogutud, et küsin inimeste käest, miks te ei pane alla. Ma ei taha oma nimega sinna minna, äkki keegi tuleb mul tööl või kuskil läheb see avalikuks, et siis on, et me ei julge seda teha. Et selline kartlik orjaühiskond, kus inimene ei julge mitte midagi ette võtta sellega, mis siin toimub. Et ka sellepärast me tegime Eesti Eest portaali, eesti.com portaali, et välja filtreerida seda, et Facebook meid kuidagi mõjutaks, et Facebook on ka meie lehti seal kinni panda ja ei lase paljusid asja jagada, et soovitan minna eesti.com lehele, näha viimaseid uudiseid ilma tsenseerimata. Et annan edasi nüüd äkki Marjole. Ja, ma võtaks nüüd selle nii-öelda haeska tulistamise teema ette, et minu jaoks on see nagu konservatiivide käsiraamatust, kuidas süvariik tegutseb. Et see on nagu täiesti ulme. Et nagu inimesed kõik teavad, seal nii-öelda poolalasti vend kaikaga vehkis, kuni tuli politsei ja lasi ta maha. Aga kuna ma olen nii-öelda 5 aastat ka riigikaitsesektsioonis ise töötanud, mind on välja koolitanud ühed parimad politseiametnikud, pluss Sisekaitseakadeemia õppejõud on mind nii-öelda 5 aasta jooksul siis täiend koolitanud. Et ma arvan, et mul on pädevus seda kommenteerida, et kui nüüd keegi arvab, et mida sa siin ikka suud pruugid selle koha pealt. Et nüüd, kui hakata seda videot nii-öelda, kui see video välja tuli, alustame kõigepealt. Alustame sellest, et kui ma seda kuulsin, siis esiteks see oli niimoodi, et see juhtus, siis järgmine päev ma kuulsin seda ja ma olin iseenesest, ma ei olnud politseinike vastu, et mis asja, et lasid maha. Mul kohe kangastusid nii-öelda, mis on õpitud ja ma mõtlesin, mis asja, et mida see tüüp tegi, et see pidi ikkagi väga ränk teema olema, sest me ei teadnud, keegi on seda videot näinud, teati, et ta maha lasti, on ju. Ja siis hakkasid uudised tulema.
aga kuna ma olen ise ka Aeskast pärit ja tean inimesi Aeskast, siis hakatigi nii-öelda mittejoodikuid, ehk siis seal, kus see nii-öelda tulistamine toimus, siis pidu toimus, et hakati nii-öelda uudistega mõjutama seda, ehk siis tehti tast, et on lapse sünnipäeval mingid joodikud hakkasid kaklema ja siis toimus tulistamine ja lihtsalt politseinikud pidid ta maha laskma. Ja siis hiljem tuli nii-öelda see välja siis kaamera pilt, rinnakaamera pilt. Ja kui alustada nüüd sellest, et kõik toimub sinnamaani hästi, et politseinikud lähevad, räägivad rahulikult nii-öelda kinni peeta. No ta ei olnud veel keegi arvestanud, et teda tuleb kinni pidada. Nad läksid lihtsalt selgitama asjaolu sinna. Aga vennal olid nii-öelda ujukad olid jalas, suhteliselt alasti seal. Ja siis taheti teda nii-öelda panna puhuma. Aga ta keeldus. Sellepärast, et tal oli nii-öelda alkoholi tarbimise keeld oli peal, aga kuna ta oli ju alkoholi tarbinud. Ja siis hakkasid politseid seal nuiama, et puhu ja, aga vend hakkas vastu, hakkas seal karjuma ja lõpuks haaras pulga. Ja esimene asi, mis politseinikud nii-öelda tegid, tõmbasid ka kohe relva välja. Mis sest, et politseinikel on erivahenditeks on teleskoop, nui ja gaas, mida oleks esmasena pidanud kasutama. Okei, ma saan aru, et kui sa üritad teda psühholoogiliselt mõjutada, et tõmbad relva välja ja noh, et ta hakkab kartma. Aga kui sa näed, et ta ei hakka kartma ja ta läheb veel agressiivsemaks, siis mina oleks niimoodi käitunud, et ma oleks selle relvaga puuri pand ja läinud gaasi ja nuia peale üle. Sellepärast, et sul on õpetatud seda, et sa ei tohi kannatanule rohkem viga teha, kui asi väärt on. Ehk siis ka õppejõuna, õppejõud õpetavad seda, et arvestage seda, et kui te kinni peetavad, tulistate, tulirelva kasutate, siis te loodate vähemalt seda, et ta võiks surma saada, sellepärast, et kui ta ellu jääb, siis teil läheb kohtus väga raskeks ja mitte seda, et nad ässitaks inimesi või politseinikke tapma, vaid nad räägivad seda selles võtmes, et politseiametnikud nii-öelda kaaluksid väga tugevalt tulirelva kasutamist. Ja siis palju oli seal näha, kuidas üks politseinik oli nagu aktivist ja teised olid arad. Et kui sa näed nagu niisugust asja, et seal läheb madinaks, siis tuleb julgestada. Mitte see, et üks vend läheb sinna kaklema ja siis teine eemalt relvaga sihib. Keda ta sihib? Nagu teed siis lasu, siis sa ei tea ka, kellele pihta saad sa sellele kaklevale politseinikule pihta või kellele sa selle pihta saad. Ehk siis sisuliselt need eemal olevad inimesed relvaga seal sihtimisel seda kaklust pealt vaadata ja oodata, kuni su nii-öelda lahingpaariline kaikaga veel vastu pead mitu korda saab, mille tingimusel talle jäägi rohkem muud üle, kui tulistada, sest ta ei saa enam haarata ei teleskoop, nuia, ei gaasi ja ta ongi nii-öelda viidud situatsiooni, et sind kaikaga maha ei löödaks tulistama. Aga see ongi, see on lihtsalt, see kõik oli nii perses värk, lihtsalt sõna otseses mõttes see lihtsalt läkski selleni, et politseinikud oma ebapädevuse tõttu tapsid inimese ära. Ja, mul ei olegi rohkem midagi. See on üks häbiväärsemaid seiku politsei ajaloos ja lisaks veel see, et teda hakati veel pärast kinni mätsima, et mitte kedagi sealt nagu vastutusele ei võetud.
ja lisaks veel see, et meil on Eestis väga palju pädevaid politseinikke, kes kõik kurat olid vait, mitte keegi, nüüd on 2 aastat sellest möödas, mitte keegi ei ole suud lahti teinud, et kuule, et asjad olid ju persses, et me tapsime sellepärast inimese ära, et me ei olnud pädevad, noh. Ja sinu hinnangul, et kas see on koolituse viga või see on süsteemi viga või mille viga see oli? Mul on niuke tunne, et need politseinikud, kes sinna koha peale läksid, need ei olnud lihtsalt koolitatud. Kuigi seal tulistaja minu andmete põhjal oli noor politseinik, ehk siis ta oli äsja politseikoolist ju pidanud tulema. Ehk siis mida kurat ta seal politseikoolis tegina, mingi ranger oli või mis kauboid ta seal mängis. Absoluutselt kõikide tingimuste, kinnipidamistingimuste vastu oli ju eksitud. Absoluutselt. Ja nii kui seal politsei nii-öelda, siis tuli see meedia, kes tavaliselt politseis, kui mingi juhtum on, siis tuleb see meedia esindaja rääkima ja räägib, et politsei peab kiirelt tegutsema, et vahest ta ei jõuagi mõelda, et ta peab juba tulirelva kasutama. Iga vaataja võib hakata minuteid lugema, kui haaratakse relv ja millal tulistatakse. Neil politseinikel oli võimalus ümber mõelda relva kasutamise suhtes väga-väga pikalt. Ja samuti koostöö, neil ju puudus koostöö. Nad olid mingi kampmundris, mingid suvalisi inimesi, kellel oli antud relv kätte ja läksid lihtsalt sõda mängima ümber maja päris kuulidega, mille tõttu siis lõpuks inimene suri, ehk siis lasti maha. No mida kuradit, see on ju täiesti idiootsus. Minul tekib üks küsimus, ma ei tea täpselt seda Eesti politsei olukorda, aga võib-olla on selles probleem, et politseile ei maksta piisavalt sinna, ütleme, kes on head politseinikud, on lihtsalt ära läinud, sest et ei tule omadega välja. Noored tulevad peale, kel pole kogemusi, kes satuvad afektiseisundisse ja lihtsalt tulistavad. Et näiteks mulle meeldib väga, kuidas Ameerikas Secret Service toimib. Nendel on tehtud esimene asi, et nad peavad rahustama inimest, deeskaleerima, ükstaskõik kuidas, mismoodi, et vältida just täpselt selliseid situatsioone, kus inimest lihtsalt aetakse kurjaks ja siis lõpuks lastakse maha. Aitäh! Selle hea politseiniku koha pealt, ma tooksin siin ühe näite Ida-Virumaalt. Mees lõpetas politseikooli, suunati Ida-Virumaalt kuskile saarele. Ma ei mäleta, kas see oli Saaremaa või Hiiumaa. Ja see lugu juhtus aastaid tagasi. Seal oli siis üks noortekamp, kes linnas seal terroriseeris rahvast, ei lasknud olla ja elada. Ja praktiliselt kohe oma teenistuse alguses tuli siis väljakutse kaubanduskeskusesse, kus see noortekamp möllas. Ta läks, lõi need poisikesed politseibussi, viis jaoskonda, kutsus siis vanemad välja, tegemist oli alaealistega. Ja kuidas millega see asi päädis, oli siis see, et poisikes oli alkoholijoobes, terroriseerisid ja hoidsid seal rahvast hirmu alleks. Nende poiste vanemad kaebasid selle politseiniku kohtusse ja nad said õiguse ja see mees vallandati. Et ütleme niimoodi, et see on nagu selline lugu, mis on näide sellest, et mis võib juhtuda sellise hea politseinikuga. Et võib-olla lihtsalt inimestele on ka siin teatud seltskonna liiga palju õigusi antud, et muidugi selle Aeska juhtumi puhul, ega ma sellega väga hästi kursis ei ole, aga nii palju ütleks küll ära, et nii palju, mul see mulje on, et kuidagi eks see asi seal eskaleerus ja võib-olla ka see pool, kelle pärast see väljakutse tehti, et võib-olla ei käitunud ka nüüd kõige adekvaatsemalt. Meeleavaldusi, ennem oli siin juttudest meeleavaldustest, et võib-olla keegi mäletab, oli see koroonapiirangute ja vaktsiinivastaste
vaktsiinisunni vastane meeleavaldused ja Objektiiv korraldas, et siin Kertu mainis siin, et taheti neegrid kuskile tuua ja midagi provotseerida ja teha, et võib-olla keegi mäletab, et kuidas meedia võttis sellest kõik sellel samal meeleavalduse ajal oli ju Jaani kirikus olid matused, igal pool ilmusid siis pildid, et vaata nüüd, et 10 000 raibet oli seal Vabaduse väljakul, samal ajal kedagi maeti ja ilmselge vaktsiini tagajärjel läks või tähendab koroona tagajärjel läks, et see on jälle selline meediapoolne mulje jätmine. Mis puudutab politseinikku, mulle ei meeldi selline väljend nagu politseiriik, ma isegi ei oska seda võib-olla nagu millegiga asendada, aga Mart Helme, kes oli siseminister, võib-olla keegi mäletab, esimesed koroonapiirangud olid ju selle valitsuse ajal, kui oli EKRE, IRL ja Keskerakond võimul. See oli siuke kevadine aeg vist. Ma aastat ei mäletagi, need võib-olla möödas. Kui Mart Helme ütles valitsuse pressikonverentsil siseministrina, et kes ei võta kuulda, see saab tunda. Ehk siis eks sealt ülevalt poolt antakse need õigused ja suunised ja kui seal politseis või näiteks koroona puhul seal Terviseametis on siuke, keda on kooli ajal võib-olla korralikult nahutatud, saavad sellised vennad sellised õigused, et siis eks seda hakatakse ära kasutama, et vot sellised märkused. Ja ma tahakski öelda nii palju, et ma arvan seda, et miks Elmar Vaher seda teemat nii-öelda need politseinikega seal väga vastutusele ei võtnud ja seda nii-öelda seda juhtumit suure kella otsa ei lükanud, ongi see, et just vahetult oli politsei maine oli niigi alla veetud. Kõik need memkafeed, kõik need piirangute kontrollimised ja asjad. Ja ma tean, et ka politsei sektsioonis seest mulle räägiti, et kui see HSK tulistamine toimus, siis Elmar Vaher oli täiesti närvi läinud, täiesti närvi. Et ja ilmselgelt, kui mina oleks olnud Elmar Vaher ja oleks neid rinnakaamera lindistusi näinud, ma oleks nad lahti last, vähemalt lahti last, kui mitte vastutusele võtnud. See lihtsalt amatöörlikkus ei anna õigust ebaprofessionaalselt käituda ja veel selle tulemusel saab inimene surma. Mis sest, et okei, jah, vehkis seal pulga ja asjadega, aga sul on ju, see on ju välja õpetatud, kuidas asjad ei eskaleeruks. Ja seal oli juba hakkas, seal läks see asi valesti, et ka läbirääkimistel ju eksiti. Algul nad üritasid nii-öelda läbi rääkida, aga siis läks ju asi juba jõuliseks. Ja see läks nii järsult jõuliseks, et taarati koheselt ka tulirelv, et ei hakatud, kui see vend haaraski pulga, oleks proovinud rahulikult rääkida, sest seda on ju kaameras näha, et seal on väga palju puudujääke. Ja, Mihkel, mis sa arvad? No, aitäh. Kui nüüd lühidalt nagu sellest ASK-sest rääkida, ma arvan, et siin kompetentsi puudus oli ilmselge, aga asjaolu ilmselt, miks nagu seda nii-öelda Kalevilla lükati, oli ka selles, et sellel perioodil ju hakati politseinikke survestama, et tehke need süstid ära või te lähete siit, kus kurat, ütleme umbes niimoodi. Et minu meelest vist 3. süstini oli neil see vaktsineerimise sundus peal, et siis alles hakati neid käskirjasid ja asju muutma vist järgmise aasta kevade poole, et seal oli ka veel õiguslikke vaidlusi. Aga üks moment on veel ja see on samuti Elmar Vaheri ajast, aga see nüüd on seotud 6 aasta taguse ajaga, et ma ei tea, palju sellest üldse kursis on, et ma ise nagu põgusalt nagu kuulsin sellest ja nägin, mis oli tagajärg. Igal juhul see oli vist peale valimisi 2017, kui nimega võin eksida, aga oli vist Kristo Käärmann või oli Jaanus, et vist oli Jaanus selle vend. Ja võt tema siis Raekoja platsil oli läinud Vabaduse väljaku poole nugadega ja oli politsei välja kutsutud
politsei siis ütles, et seisa paigal, et umbes nagu, et anna relvad ära või midagi sellist, et ära kasuta neid. Ja siis arvatas siis psühhoosi või midagi tagajärjel, siis ta hakkas politsei poole sööstma ja siis politseinikud tegid sedasi, et teda peatada, nad lasid talle kõhtu ja kukkus veel sõna otseses mõttes tänavale ja nad jätsid ta lihtsalt niimoodi abitult seisma ja lõpptulemus oli see, et haiglasse viidi ta juba sisuliselt surnuna. Aga ma annaks üle. Ja, selle koha pealt, no ma olen õppinud seda ja üks ohtlikumaid relvi ongi nuga või igasugune külmrelv. Ta on ohtlikum, kui on tulirelv, kui ollakse nii-öelda lähivõitluses või lähikontaktis, sest nuaga sa suudad väga kiirelt inimese väga kahjutuks teha ja ära lõigata. Ja toona nii-öelda, kui ta nende nugadega selle politseiniku poole jooksis ja toona ei olnud nii-öelda politseiametnikel, ei olnud treiserit ja kausalt öeldes, neil ei olnudki mingit muud võimalust. Jah, nad oleks võinud jalga lasta. Jah, see oleks olnud, aga no ilmselgelt seal ongi see, et situatsioon toimub, seal ongi see, et toimub kiiresti, sa ju ei tea, millal ta sööstab ja kui ta sööstab, sa pead ju koheselt relvaarme juba põmm ära panema ja sul võib minna see kuul kõhtu, et shit happens, no, seal on tõesti shit happens, aga ASK puhul see pulk, kuradi pulk ja pluss veel ASK-s oli see teema, et politseinik andis käsklusi. Viska pulk maha. Kas sa tahad surma saada? Mida vittu? Sa sisuliselt annad ju, oledki nõus nagu ta ära tapma, kui ta ei viska pulka käest ära. No, et millest me räägime? Jaa. Ma räägin veel väikse asja, et inimesed on ära unustanud võib-olla, et oli selline inimene olemas nagu Aivar Rehe. Tema oli siis kas Sampo või siis pärast Danske, siis Eesti esindaja. Ja sellega oli ka huvitav lugu, et tema lihtsalt läks kadunuks. 4 päeva otsiti 40 inimest, otsisid, ei leidnud teda. Ja ka 4. päeval leiti siis nende pisikese aia nurgast leiti ta siis surnuna. Et kes seda nagu ametliku versiooni usub, siis on midagi tõsiselt inimesel peas sassis. Et minu küsimus siit poolt on see, kes selle kinni mätsis ja kui kõrgelt see mäng käis. Sellest seda peaksite päris paljud ka teadma. Ma annan edasi Kertule. Siin huvitav on olnud kuulata, sest tegelikult see teema sisaldab nii paljusid momente, kui hakkad mõtlema ajas tagasi minema, siis neid situatsioone, mis näitavad, et asjad on tegelikult päris mäda, on palju ja siis kui hakkad vaatame, et vabandusi on need laenud ja liisingud, et need politseinikud, nad peavad neid asju tegema, sest laenud ja liisingud ja praegu massiliselt toodetakse peale nii-öelda neid IT-tegelasi ja programmeerijaid, Kood Narva kool, mille filiaal tuleb ka Võrru ja ma arvan IT, sest IT on meie tulevik. Aga tegelikkuses ma arvan, et luuaksegi neid samu, kes hakkavad kogu seda 15 minuti linnasüsteemi haldama, seda krediidiskoori, mida meil tuleb hakata siis kõigil hoidma, et me ikka saaks üldse endale süüa osta ja liikuda. Et tegelikult luuaksegi ametikoht, treenitakse välja neid inimesi, kes hakkavad meid valvama, aga neil on ka ju laenud ja liisingud maksta, et tegelikult selle peale ei saa taanduda ja paratamatult nendel, kes täidavad just selle liini käske, mis jooksevad lõpuks sinna eliidini välja, neil tekib see süüdimatuse tunne. Me niikuinii pääseme puhtalt, sest me allume sellele jumalale, kes ütleb, et kõik on lubatud, tee mis tahad. Me ei saa seda toetada ja puht sellepärast, et see loob sellise tunde just kui sa võidki neid asju teha, sest sul on vaja raha teenida. Igas hetkes me inimestena me peame ikkagi keskenduma sellele, et mis on õige ja mis on vale. Ja kui sa hakkad oma otsuseid tegema lähtuvalt sellest, et kuidas sul raha ikka oleks piisavalt, ja ma mõtlen ka nende inimeste peale, kellel tänasel päeval on laenud ja liisingud, et kas nad elavad siis nagu selles piiris, mis on tarvilik
või siis nad üritavad olla naabrist paremad ja noh, naaber teeb mingeid asju, et seda raha saada ja noh, ma pean ju temast parem olema. No ju ma pean siis rohkem tegema neid asju, kust saab rohkem raha. Ja seoses selle jälgimisega ma ise märkasin mingi hetk, et esimese kuupäevaga mul on juba 2 giga andmemahtu täis. Tuttavatest tal sama lugu. No täiesti absurdne, vaatad seda kasutamist öösel. Temal näiteks on, et ööga läks see 2 giga täis, tuli hoiatus. Ja kui ta hakkas seda uurima, läks kõigepealt selle operaatori juurde, kes seda teenust pakub. Me ei tea sellest mitte midagi. Kuulge, nalja teete, et me kasutamegi seda internetti. Mul on andmemaht täis. Ei, nemad ei tea. Ja nad ei saa seda vaadata ka. Siis ta läks politseis, käis uuris mitu korda. Tegelikult selle info põhjal keegi nagu jälgiks ju. Aga kõik mängivad lolli. Lõpuks selle veebipolitseiniku käest ka küsis, kes veebi asjad võiks nagu teada, kuidas asjad on. Tema ka mitte midagi ei tea. Tegelikult mul on tunne, et nii operaator teab, politsei teab, see veebikonstaabel ka teab, aga kõik peavad tegema nägu, et ei tea. Ja siis ma mõtlesin, et me ei saa ju ära põgeneda selle jälgimisühiskonna eest, sest meid igal hetkel jälgitakse. Telefon on ju lähedal, kuni selleni, et on mingid satelliidid õhus. Siit samast seinast võib keegi läbi vaadata mingi aerosüsteemi või selle termosüsteemiga, mida mina siin toas teen. Ja siis ma olengi võtnud, et olgu nii. Ja vahest mingid pikemad telefonikõned on, siis ma sinna lõppu ütlengi, väga hüva siis podcasti lõpp, kuulake terviseks. Sellest tuleb lihtsalt nagu energeetiliselt üle olla, ei tohi selle hirmu sisse minna. Mul ei ole mitte midagi varjata, rõve on, kui jälgitakse, aga kui ma tean, et ma ei saa selle suhtes mitte midagi teha, mingi jura tuleb ainult vastu. Jah, variant on minna kohtusse. Ester Karuse näiteks hiljaaegu võitis. Ebaseaduslikult kuulati pealt. Meid kõiki kuulatakse ebaseaduslikult pealt, kas me peaks minema kollektiivselt siis kohtusse. Ma ei tea, kas see oleks lahendus. Ja lihtsalt tuleb üritada sellest kõigest kuidagi nagu üle olla. Kui inimesed tahavad olla lollid ja raha jumalat teenida, mis tegelikult ei ole nagu nii väga raha jumal, kui pigem see satanismuse teema, see on nende valik, see on nende karma pärast kanda, et kuidagi nagu püüan vahest kas või naljaga seda kõike võtta. Aga jah, palun, Maik, annan sõna edasi. Ma veel korra ütlen selle, nüüd kui arvatakse, et neid nagu ei mõjuta see. Siis kujutage ette, teil on telefoni, näiteks Apple'il on siis Apple Cloud, Google'il on ka kindlasti, Drive on vist. Ja kui palju neid sisse häkitud? Neid ikka tuleb, ikka paari aastaga. Nüüd kujutage ette, Kertu on tore inimene, aga ta näiteks on valitsusele ebameeldiv isik. Mis siis on? Järsku leitakse, et temal on siis seal tema Drive'i peal, mis on cloud'is ehk pilve peal, et on ebasoovitavad pildid või millega hästi, kas on siis niinimetatud üritanud narkotsi vahendada ja sellega sind võetakse kinni ja sealt juba, et sa tõestad, et ei, et mina ei ole teinud seda, see on võimatu, sest et automaatselt sellest pilvest tuleb ju sinu telefoni see ja sa oledki süüdi. See on nüüd uuema aja võte, mida eriteenistused kasutavad, et inimesi vahele võtta. Nii et ja minu enda üks hea sõber juba 2007 aasta tema programmeeris sõjaväele sellist programmi, mis siis suutis telefoni meetri täpsusega paika panna, kus kohas telefon asub, ilma ühegi häkkimiseta, vaid lihtsalt võttis nende tornide järgi ja vastav algoritm siis arvutas välja, kus kohas täpselt see telefon on. Ja suurem osa telefonide äppidest, mis te telefonis kasutate, saadavad kogu aeg infot välja. Ja mis infot saadavad? Number 1 on GPS info. Nii et kogu aeg, kui teil on selle TikTokid, Facebookid sees, siis kogu aeg on teada täpselt, kus kohas sa oled ja kogu see info. Kui te vaatate isegi, ta teinekord küsib, et kas ma võin teie kontakte näha. Ja inimesed panevad jah, see tähendab seda, see on jällegi vabalt kõigile saada. Kõik see telefon on, kõik see hullem. Kujutage ette, kui inimestel on nüüd see, mis on jälgimisseade jala ümber, mis paneb kohus. Vaata, kui raske vanasti oli, aga tänapäeval iga inimene käib see taskus järgi. Nüüd 2 aastat tagasi oli uudis, et suurem osa televiisoritel on võimalik panna siis kaamera käima ilma televiisorit sisse lüütamata, et on küll võrgus ja sealt on võimalus siis CIA-l vaadata, mis teil kodus toimub. Ja see on täiesti aktsepteeritav jälgimismeetod, nii et teil on kodu on täis kõike neid asju, te ise veate veel seda trackerit enda taskus järgi ja siis ärge imestage, kui üks hetk, kui on 15 minuti linn, mis Eestisse nüüd väga-väga suurte sammudega sisse tuleb,
ja siis te oletegi enda orjad ja saate vastavat trahve, kui te siis olete ebasoovitav isik, siis vastavalt tehakse teiega, süü leitakse ikkagi, et enne andke meile inimene, et me leiame talle süü, et see oli siis niisugune soveetlik niisugune vanasõna. Et jah, ma annan Timole edasi. Jah, neid sigadusi siin on tehtud küll ja enamgi veel selle 30 aasta jooksul ja eelnevalt ka, et ma soovitan inimestel lugeda sellist raamatut nagu Riigipööre märkmik, Tiit Madissoni raamat. Ta alustas selle raamatu kirjutamist minu arust Vangimäes, seal oli aega lehti lugeda ja tagasi mõtelda, mida tehtud on ja nii edasi. Et seal käib nimesid küll läbi, kes tänagi veel võimul on, et mis sigadusi inimesed teinud on, aga vaadake, pull on see, et Tiit Madissoni laimu eest ei kaevanud kohtusse tema eluaja jooksul mitte kordagi. Jah, vangis ta küll käis, aga see oli, las seda lugu uurib igaüks ise. Seda Kertu näidet, mis sa tõid siin, et ütleme, toome siis näiteks, et seal kuskil pilves on ebasoovitavad pildid ja Kertut tullakse siis kinni pidama. Et kui me nüüd läheme selle saate alguse juurde tagasi, et kui mina oleksin see, kes saadaks Kertut kinni pidama, siis ma võiksin olla piisavalt tark, et saata ebapädevad politseinikud Kertut kinni pidama. Siis on kohus koha peal ära tehtud ja probleem on lahendatud. Et saab sellest aru siis, kes saab. Messengeri puhul on hea pull see, et kui keegi natukene viitsib, minul elab Messengeri, Facebooki, TikToki, mitte midagi ei ole. Mul lihtsalt ei ole vaja. Ma täna ei näe ühtegi põhjust, miks mul peaks need asjad telefonis olema. Tahan loobuda ka nutitelefonist, soovitan kõigile. Messengeri puhul on hea pull see, et kui Maik Kalamus saadaks mulle täna Messengeri kaudu telefoninumbri ja ma salvestan selle näiteks Antsu nime all ära, siis Messengeris on need kontaktid olemas. Ma ei tea, kes seda veel ei teadnud, otsige see koht üles, see on seal olemas. Kõik numbrid, mida te olete jaganud, telefoninumbrid, mida te olete jaganud Messengeri kaudu, on nimeliselt seal kuskil arhiivis. Telefoni koha pealt siin. Mul oli kuskil 3 nädalat tagasi reedene päev, tuli üks imelik kõne, vene mees helistab, et tere. Te olete teinud mulle vastamata kõne. Mida ma ei ole teinud? Ma ei ole teinud vastamata kõne, eks. Räägin talle ära, et tõesti, et mõtlesin, et okei, loll juhus ja tavaliselt ma sellised võrdnumbrid kustutan ka mälus. Saabus esmaspäev. Õhtal töölt hakkasin koju sõitma, helistab mulle seekord siis üks Eesti mees, et te olete teinud oma numbri pealt mulle vastamata kõne. Mõtlesin, et vaadake, ma ei ole seda teinud, aga nüüd muutub juba minu jaoks asi põnevaks, et kuidas see võimalik on. Konkreetselt, kas see telefoninumber, millel ta praegu helistate, selle pealt väidate, et mina olen teinud vastamata kõne. Jah, ta ei jõudnud telefonile vastata, 2 korda olla kutsunud, abikaasa ütles ka, et 2 korda, tal kõrvalt sealt, et 2 korda kutsus ja siis pandi kinni. Ma võtsin kätte, läksin Tele2. Uurisin, et äkki saaks kõne väljavõtteid ja asju võtta, et kuidas see võimalik on, et kui ma ei ole välja helistanud, aga inimesed väidavad, et ma olen helistanud. Ei, siit ei ole näha ja ega midagi teha ei saa. Nad üritasid küll täitsa lolliks teha, et sellist asja, et see ei ole võimalik. Minu küsimus oli lihtsalt see, et kui see ei ole võimalik, siis kuidas see võimalik on. Käisin ka politseis. Politseiametnik kuulas mind kenasti siin Rakveres ära, ütles, et see ei ole võimalik. Aga muidugi, mida ma tegin, oli see, et kui see teine kõne juba tuli, et mina olla teinud vastamata kõne, siis ma sõbra soovitusel helistasin nii Tele2 kui ka politseisse 112 ja fikseerisin oma kõnega ära. Et miks ma nüüd seda lugu räägin? On ju tegelikult see, et kui keegi saab minu telefoninumbri pealt välja helistada, siis võib-olla olen mina järgmine nii-öelda pommiähvarduse tegija, eks. Või jumal teab mis. Ja selline näide elust enesest. Senimaani ei ole mulle nüüd selle 3 nädala jooksul rohkem ei ole küll keegi helistanud, et ma oleks ka vastamata kõnesid teinud. Aga jah, selline asi, et küsimusele, kui see ei ole võimalik, siis kuidas see on võimalik, sellele küsimusele vastus on. Ma vastan kohe sellele ära, et mul oli aasta tagasi sarnane situatsioon, täpselt sama, et tehti politseisse kõne minu nime alt, siis vastavalt kuriteoteade oli, politsei oli naks ukse taga, näitavad väljavõtet minu telefoninumber ehk meie telefoninumber
Ja siis, kuna ma teadsin, et ma selle magasin üldse, ma ei saanud kuidagi helistada, läks asi uurimisse ja mis uurimist välja tuli, on see, et on teenused olemas internetis ja täitsa avalikult saada, kus neil on nüüd, nad on süsteemi kuidagi läbi ammustanud, et sa saad vastava siis raha eest, see ei olegi palju, seal on mõnikümmend $, saad siis konkreetse inimese nime pealt, numbri pealt helistada ja lihtsalt pärastpoole saime lihtsalt telefoni enda selle emailiga teada, ja see läkski uurimisse, oli ju Baltimooris seal spetsiaalses büroos oli uurimised ja oligi see, et minu telefonist, minu mastist ei läinud mitte midagi, vaid see tuli läbi interneti, see kõne. See on täiesti võimalik ja ma kujutan ette, seal võib see Eesti number, seal võib ka suvaline number olla ja võidakse siin teha niimoodi süüdi, et kui sul ei ole tehnilist ekspertiisi, siis ongi nagu jama majas. Ja tavainimese jaoks on need kõik Hollywoodi filmis stsenaariumid, mida me oleme liiga palju kindlasti vaadanud, et ta ei saa tegelikult aru, et senimaani, kuni sa omal nahal seda ei koge, siis tegelikult päriselt need asjad toimuvad ja mul tuli ka meelde siis, kui mul see jama siin toimus, et tuli kohe meelde Meelis Kaldalu juhtum, kes siin on kõikvõimalike sigaduste vastu võidelnud, e-valimised vist eelkõige, kelle numbri pealt siis vist tehti, seal on ka päris segane lugu, kelle numbri pealt saadeti SMS pommiähvardusega numbrile, kuhu üldse SMS-i saata ei saa. Et vaat sellised lood. Ja ühte asja veel mainiksin siin, kui me räägime sellest jälgimisühiskonnast ja seoses näiteks kas või selle sama telefoni juhtumiga, et ma siin paar saadet tagasi mainisin seda, et kui sa tahad endale ID-kaarti teha, siis sa oled sunnitud sõrmejäljed andma. Mina ei ole olnud seda nõus tegema, mul ei ole ID-kaarti ja ma ei kavatsegi seda teha. See kõik on muidugi meie hüvanguks, see on, et võidelda terrorismi vastu ja need samad võitlejad tegelikult kipuvad olema nüüd kõige suuremad terroristideks. Aga kes garanteerib mulle, kui mul on näiteks ka relvaluba, et need samad sõrmejäljed ei satu mõne mõrva relva peale? Kes mulle garanteerib? Siin on müüdud küll ju e-pai vahendusel andmeid Iraagi sõjas, ütleme läänega koostööd teinud inimeste isiklike biomeetriliste andmetega. E-pais on olnud müügile. Ja Politsei- Piirivalveametisse siin oma kamraadidega, kellel ka see ID-kaardi vahetus on käes olnud, et oleme helistanud ja ametnikud on muidugi öelnud, et see on küll nüüd naljakas, et sa ei ole nõus andma nagu oma ID-kaardi saamiseks nagu siis oma neid sõrmejälgi. Et okei, et aga mis siis järgmiseks? Silmaiiris, vereproov, kakaproov, mis edasi? Et kus see nagu piir on? Et võt selliste asjadega inimesed, jälle, see sama tsitaat, mida ma alguses ütlesin, see lõpeb vaid siis, kui me kõik ütleme ei. Jah, Kertu? See, mida Maik kirjeldas ennest, et telekad nüüd vaatavad inimesi, see tegelikult on ju raamatust George Orwelli 1984, kus oligi, telekas jälgis inimesi, nii et kui seda raamatut lugeda, siis see tänane päev tundub täitsa, ma ei tea, kõik on täpselt nii, nagu kunagi kellelgi on mõeldud. Ja ma olen ka mõelnud sellele, et kuidas nagu kõik koos saaks öelda ei, kui samal ajal seda sellist nagu võitlust või kuidagi sellist rasket energiat endas hoida, tegelikult ei ole terve, et kui me lähme selle hirmu ja kuidagi võitleme nende jobude satanistide ja nii edasi, selle süsteemiga tuleb võidelda, siis tegelikult me ise hakkame olema kuskil sellises nagu madalas ebaterves kohas, kus meie energiat on väga lihtne nagu kalastada. Et praegu ma tunnen, et me oleme supermeistriklassis, et kõige selle keskel, mida me teame, mida me peame protsessima, mille keskelt me peame leidma neid lahendusi, jääda sellesse punkti, kus need tegelased, need olendid ei saaks meie energiat kalastada. See on tõsiselt meistriklass ja samal ajal inimestele rääkida toimuvast nii, et nad ei läheks paanikasse, aga samas saaks mingid seemned ja lootuse ja tugevustunde endasse, et neis olekski mingi see selgroog. Aga tegelikult meie ka ei taha. Tegelikult ma ei tahagi sellist elu, kus mul nagu on kõike hästi palju, just kui vabadus poest osta kõike, mida ma tahan, aga samal ajal müün oma hinge maha, ehk siis tegelikult mul seda vabadust, päris vabadust ei ole. Et see on hästi huvitavad momendid on nende mõttekäikude nagu tulnud ja kui mõelda sellele, et me peaks siis ennast kuidagi hoidma, see VPN ja et mitte Gmailis ole nii edasi,
kui nad tahavad midagi teha, nad saavad seda teha, deepfake on olemas, nad võtavad su näo, nad võtavad su hääle, et neil ei olegi vaja võtta mingit sinu meili sisse häkkida, nad võtavad lihtsalt kõik andmed, mis su kohta on, mina ka nendes saadetes, mu nägu on siin olemas, mu hääl on siin olemas, nad võtavad oma mingi AI süsteemi ja ma võin teha tont teab, mis pulli, see video levib üle kogu netti, mina võin öelda kõigile, et kuulge teie, et see ei ole mina, nagu see ei ole mina, ma tean, et ma ei ole neid asju teinud, aga kõik juba teavad, et näete, tõendid, video oli ka, no muidugi, võib-olla ta kahetseb, et tegi midagi sellist, ikka ütleb siis, et ei teinud, et selles mõttes ma ei saa seda hirmu endasse lasta, et kui nad tahavad mingi käki kokku keerata, et mind nagu inimesena täiesti nulli tõmmata, täiesti diskrediteerida, siis neil on see võimalus igal juhul, ükskõik, isegi kui ma kaevan ennast maa alla kohe ära, mu nägu, mu hääl jäävad ikka nende andmebaasidest. Ja Maik. Ja sellega... Jah, et mina ütleksin seda, et mis me teha saame. Kogu see süsteem on otsast lõpuni täiesti mäda, mis Eestis on. Üle 40% töötab siis riigi heaks, need hoiavad suu kogu aeg kinni. Inimesed kardavad, inimesed vaatavad ERR uudised ja usuvad seda jama. Et meie saame teha ainult seda, et me räägime siin tõesti nii, nagu need asjad on. Ja veel, et inimesed peavad ükskord aru saama, et niisama, et sauna taha minna ja rusikaga vastu seina ütelda, et kurat küll, peab ikkagi midagi konkreetselt tegema. Ja kõige parem on ikkagi see, et tuleb valitsus välja vahetada ja sellega koos kogu süsteemi välja vahetada. Et kõik need, kes seal on olnud 30 aastat võimul, seda süsteemi ei saa alles hoida, see tuleb kõik laiali lammutada. Ja kõige parem tee oleks selleks siis võtta õppust, mis Islandil tehti 2007 aasta. Nii et inimesed peavad ükskord püsti tõusma ja selle asja riigi kinni panema, kuni saab uus valitsus ja uued valimised. Aitäh! Üks asi, mida ma ütleksin ära, et minu põhjus, ütleme, nende kõikvõimalike Facebookide asjadest loobumine, et siin ei olegi taga võib-olla seda hirmu sellepärast, et keegi nüüd võtab kätte, mind jälitab, aga lihtsalt küsimus on selles, et kui siin Orwellist enam räägite, et telekas võtab kätte ja jälgib sind, arvuti jälgib sind, telefon jälgib sind. Üks asi on see, et ta jälgib sind või selle kaudu võimalik sind jälgida. Teine asi on see, et ta ka mõjutab sind. Ja ütlen ausalt ära, et peale seda, kui ma nagu sellest Facebooki virvarrist välja tulin, endal ongi selline, kuidas öelda, kuidagi veres, et ei suuda nendest ühiskonna asjadest nagu eemal hoida, ikka võtad kätte, kommenteerid siin, mölised seal, eks. Ja see, kuidas ta tegelikult sulle närvisüsteemile hakkab mõjutama su igapäevaelu, et see on tegelikult julm mõjutusvahend ja ma tunnen tegelikult selle 2 aasta jooksul, mida rohkem ma sellest nagu välja astun, seda enam ma olen oma mõtetelt puhas. Ma leian selle info ise, kust vaja, et mul ei pea, jumal teab, mis algoritmid midagi siin nagu ette viskama, et loe seda või loe teist. Et see on just see, et hoida oma mõtteid puhtana. Ja ühte asja veel tahtsin mainida, et probleem, võib-olla, et miks nagu neid muutusi ei ole, kriitilisel massil ei ole lihtsalt juhti, kes koondaks. Meil ei ole see kriitilisel massil juhtu, kes koondaks ja see juht ei ole, vabandust väljenduse pärast või mis vabandust, kelle ees ma see vabandan. See juht ei ole Martin Helme, see juht ei ole Martin Helme, see juht ei ole, täna ei ole. Ma esitan ühe küsimuse ja seda võiks nüüd igaüks enda käest küsida, kui see saade lõppab. Kui Venemaaga peaks tekkima konflikt, siis nimetage mulle üks nimi, kelle te saadaksite Venemaaga ehk siis Putiniga läbi rääkima, kelle te saadaksite Eesti Vabariigis, kes on selline autoriteet, kelle te saadaksite ilma, et mõtleksite, et kui selle ahvi saadan, siis on Eesti maha müüdud, nii nagu seda tehti siin, siis kui tehti, eks. See on väga lihtne, ma käiksin ise. Sest et on ainuke inimene, keda ma usaldan. Sa vastasid mulle küsimusele, mida ma olen 3 aastat teinud. Võib-olla peakski ise minema. Täpselt, et kedagi teist ei saa usaldada, teised lähevad lihtsalt müüvad maha. Just. See natuke minna siis Maigi jutu juurde tagasi, kus aiast leiti surnukeha siis nii-öelda ja kes selle kinni mätsis, siis meil on ju Hardo Aasmäe juhtum, mis samuti on väga niisugune kahtlust tekitav, et juttude põhjal ta oli vist kas trepist alla kukkunud või?
üle trepi käsipuu. Ja ka samas, kes olid nagu nii-öelda näinud, et tema kehavigastused küll ei viidanud, et ta oli ikkagi vist päris puruks. Et samamoodi, täpselt tundub väga mõrvahõnguline juhtum. Ja kas Ardo Aasmäe, kas ta siis miks kahtlustati seda poliitmõrva, kas see oligi see Siimu $10 miljoni juhtumi uurimine või selle tõttu? Peep fondid, jah. Peep fond, jah. No võt. Jaa, aga ma ei tea, võtame siis igaüks veel viimased asjad kokku ja ma siis lõpetan. Et ma alustan praegu siis Mihklist, et ütle oma viimased saate lõpu laused. No, siin läks vahepeal juttu keskustelu päris tihedaks. Ma siit võib-olla paar mõtet haaraks kaasa, et kui me räägime siin ID-kaardist sellest, et annad sõrmejälgi või siis oma silmaiiriseid kõike seda, siis ma ei lähe seda isegi siis tegema, kui keegi seda mult sunniviisiliselt nõuaks. Aga selle saate kokkuvõtvaks osaks võiks öelda, et inimestel on põhjust mõelda, et kui palju me ise suudame nagu panustada sellesse, et me muudame tulevikku kas või omal viisil paremaks, et me saaksime hakkama ka sellisel juhul, kui pole väga paljude inimeste peale loota, kes on juba oma aated ühele või teisele ringkonnale maha müünud. Et see oleks minu poolt kõik. Jaa, Kertu. Jah, ma ise tunnen, et meil isegi ei piisaks tänasel päeval sellest, et kes koondaks neid teadlikud inimesed. Me esialgu me peame leidma üldse nii piisav hulk teadlikke ja ärganud inimesi peab üldse olema, kes suudaksidki mõelda kõrgemalt kui see argipäev, see lihtsalt see survival mode'i peal olemine, et lihtsalt kuidagi saaks arved makstud ja lihtsalt kuidagi ära elatud nendel inimestel, kui nad satuvad praegu kuulama, siis ma lihtsalt paneks südamele, et mis tundega te kavatsid ühel päeval surra, loodetavasti jah, loomuliku surma, aga lihtsalt mis tunne on sellel hingel, mõeldes sellele teekonnale, mis oli. Tore, sain kõvasti tööd teha, koht päikese all sai välja teenitud, aga kas hing on rahul nendes otsustes, kus sa lähed tegelikult kergema vastupanu teed, kus sa voolad kaasa massiga, mis tegelikult on mingi reovesi ja sa lihtsalt hulbid nagu teised junnid, vabandust. Et kui hing sees ei helise, selle elul ei olegi väga palju mõtet, on nagu minu point. Et kas võiks äkki niimoodi, et inimesed kas või korraks kujutavad ette, et aga kui elaks nii, nagu ma päriselt tahaks elada, lihtsalt kas või 5 minutit pane hullu, täiesti nagu raamidest väljas, millist elu ma tegelikult sooviksin. Ja okei, tänases päevas ei ole võimalik, aga see ei peagi käima nipsust, nagu me harjume, et sa tahad midagi vaadata internetist, võtad lahti, vaatad, on ju, kõik käib nipsust, aga päriselt elus mingitesse punktidesse jõudmiseks eelneb mingi protsess, mingi teekond, aga ette kujutada visuaalina võiks ikkagi, mis on see hetk, mis tegelikult, kus me tegelikult tunneme, et see on see koht, mida me tulimegi hingedena kogema. Ja ma arvan, et selliselt mõeldes on võimalik inimesi äratada ja mitte nagu kaasa mõtlema äratada, vaid ka tegutsema äratada. Ja just see peaks käima läbi enda, sest ma näen alternatiivmeedia kanalites hästi palju seda, et need inimesed ka mingitel hetkedel muutuvad nagu natuke kergesti mõjutatavad. Et ma olen ka märganud mingeid asju. Oma YouTube'i kanalis vahest nagu toon välja mingeid momente, mida ma näen, et need alternatiivi inimesed ka vahest lähevad mingit kummalist teed ja see on okei. Need teekond ei peagi olema otse ja õigesse punkti, aga inimestest säiliks ikkagi lõpuni välja see kontakt iseendaga. Sest seal tulebki mängu see moment, et isegi kui me leiame selle riigi juhi, kes see ütleb, et tema mingi hetk ei nõrke, kes see ütleb, et talle mingi hetk ei panda mingit väga-väga hullu ultimaatumit peale, et kõige selle keskel jääda ikkagi iseenda joondumusse, iseenda hinge helisemas hoida tähendab seda, et mingis plaanis me peame jääma täiesti sõltumatuteks. Jah, meil võib olla ühine eesmärk, ühiselt koonduda ühise eesmärgi nimel, aga inimestena meil peab säilima number 1 kontakt iseendaga. Tänasel päeval ma arvan, et päris paljud inimesed kardavad seda kontakti, sest kui sa hakkad endale otsa vaatama ja vaatad, oi jah, mis ma kõik endale ja oma perele olen teinud ja oma laste tulevikule, see võib korraks õudne olla, aga ma arvan, et kunagi ei ole hilja võtta ette see õige suund. Ja meil Võrumaal on selline mõiste nagu essutaja, nagu eksitaja, et tulebki jälgida enda ümber neid inimesi, kes võib-olla ei olegi
sel teekonnal, mis on sulle ette nähtud ja võivad ise natuke rappa minna omadega, aga sellegi poolest tuleb julgeda elada ja võttagi vahest vastu mingid natuke ohtlikuna tunduvaid otsuseid, aga kui sa tunned, et see sind teenib, siis seda tuleb kuulata, kui keegi kõrvalt üritab sulle anda mingit nagu justkui kommi, mis peaks aitama sind nüüd ülihaljale oksale, siis ärge neid nii-öelda essutajaid nii väga kuulda võtke, kui teie enda seest tuleb mingi teine info, et õppige lihtsalt ise ennast kuulama. Aitäh! Ja täiesti nõustun Kertuga. Ja Timo? Siin Maik mainis siin ennem maafiat, et Delfi, et on ka maafia osa, et kui ma isegi võib-olla ei solvaks allilma tegelasi, kes on meil meedia vahendusel, teinekord loed pealkirja, et tuntud allilma tegelane. Okei, kõiki on võimalik pealt kuulata, aga tegemist on tuntud allilma tegelasega. Et maafia puhul on see, et tegelikult kui asjad riigis toimuksid nii, nagu toimuvad maafias, siis pool riiki oleks ilmselt Männiku karjääris. Ja mis puudutab seda alternatiivmeediakanalit, siis ma tegelikult selliseid meediaväljaanded, ma arvan, et Kertu pidas silmas siin võib-olla Eesti Eest Lehte, Objektiivid, Uued uudised. Need ei ole ammu enam alternatiiv. See on juba tegelikult päris suure osa rahva jaoks peavool. Alternatiivmeedia väljaanneteks nimetaksin ma ikkagi pigem Delfit, Eesti Ekspressi, kõik see jama, mis sealt. Timo, vabandust, Timo, ma korraks segan vahele, ma pigem pean silmas selliseid indiviidi, kes esindavad seda alternatiivsuunda ja siis mingi hetk hakkavad rääkima mingid kummalid, aga see on nüüd lahendus, see on nüüd süsteemiväline mingi teema, et nad üritavad enda taha, ma ei pidanud üldse neid meediaväljaandeidki nii väga silmas, kuid just selliseid üksikuid oportuniste pigem, kes üritavad neid alternatiivi otsijaid siis ära püüda. Aga lihtsalt selles mõttes ma olen muidugi sinuga nõus, et kuidagi nagu teha ja hoida seda hinge puhtana ja ma toon oma maja näite, mul käsil maja renoveerimine, ma elan miljööväärtuslikus piirkonnas ja võtsin lolli peaga kätte, kevadel läksin linnavalitsusse linnaarhitektiga rääkima ja ehitusspetsialistiga oli plaanis siis eeskoda laiendada ja kuidas see kõik siis maha tehti, sellepärast et tänava pealt on minu eeskoda näha ja see on kole ja tegelikult tehti mulle siis ettepanek miljööväärtuslikus piirkonnas. Mul on palkmaja ettepanek, et aga laiendage hoopis hoovi poole ja ehitage sinna klaasist suur tuba endale. Et miks ma seda räägin, on see, et mis oleks veel rõvedam. Neid klaaskupleid on siin nii, et ütleme võib-olla parim näide on uus riigigümnaasium Rakveres, et me oleme midagi nii koledat näinud. Et see, et ma lõpuks peale seda, kui ma olin nendega rääkida, ma sain aru, et tee ise, ära küsi nende käest mitte midagi. Muidugi siin probleem on selles, et ma ei tea, kui paljud inimesed seda teavad, et iga poole aasta tagant vist lendavad droonid üle ja pildistavad meie koduhoovid üle. Et minu jaoks ei ole selle jaoks ka küll keegi luba saanud ega luba küsinud. Aga lihtsalt ongi see, et teha ilusaid asju ja ma praegu oma vana renoveerimisega olen jõudnud sinnamaani, et ma tõesti teen seda hingega, see on puhas käsitöö mul, et inimesed kõnnivad mööda ja nendele näod naerul tulevad, ütlevad, et seda on ilus vaadata. Miks ma seda lugu räägin, on see, et naudime seda, mis on ilus, kuulame ilusat muusikat, loeme ilusaid raamatuid. Kui mõnele võib jääda mulje, et meiesugused on siuke karivinguviiulid, kes peale saate lõppedes me kerime nurka, meil on hirmus kurb olla, me nutame. Siis tegelikult me oleme väga elurõõmsad inimesed. Praegu elame lihtsalt siin välja, tegelikult me oleme väga elurõõmsad ja hoidke asjad tasakaalus. Kuulage ilusat muusikat, lugege ilusaid raamatuid, suhelge ilusate inimestega, looge ilu, nautige ilu. Rohkem ma ütleks midagi. Ja, väga head mõtted. Ja Maik? No, mina räägin lihtsalt ikkagi lõpuks seda, mida ma enne ka mainisin, et Eesti on maffiariik. Et see kõik on organiseeritud kuritegevus. See, ma pean kihla, et kes iganes Eestis võimul on, kas see on siis kapo või kes iganes teine või mõni välisluure, siis neil on kindlasti kogutud vastav info iga poliitiku kohta, nende tegevuste kohta, nende luukerede kohta, vastavalt niimoodi käivad need igasugused mõjutamised. Täpselt sellepärast või teinekord vaadata, mis Delfis mõni poliitik räägib, hoiad peast kinni. No selge on see, et ta on lihtsalt on kellegi nööri otsas ja ta teeb täpselt seda, mida kästakse. Et
kes seda kõike toimetab, kes seda seal taga on, me veel ei tea, aga inimesed peaksid ükskord silmad avama ja nägema, et see ei ole normaalne, mis Eestis toimub. Et see on puhas kuritegevus. Jah, aitäh. Ja selles suhtes, ega mul ei olegi midagi muud öelda, et kallid sõbrad väga hästi selle saate kokku võtnud ja aitäh, et meid kuulasite. Järgmine kord jälle taas teiega ja siis uute teemadega. Nägemist! Nägemist! Kuulasite veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com.